Абра иахьа даабоит Руслан Гәашьев, Аԥсны азыҳәаны даара ирацәаны иааԥсахьоу уаҩԥсуп. Агәымшәара азыҳәан амедал ианашьоуп. Леон иорден ианашьоуп. Аполковник ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Абра Аԥсны даара ааԥсара ҟаиҵеит. Аконфедерациа абра апрезидент ихаҭыԥуаҩыс фымз аԥсҭазаара иныҟәигахьеит. Иааԥсара Аԥсны азыҳәаны даара идууп. Даара ацхыраара Аԥсны иазиухьеит. Иахьа иаша цқьаны Аԥсны аҩбатәи сыԥсадгьыл ҳәа абас иԥхьаӡо дыҟоуп. Убри ауаҩԥс иахьатәи амш аҽны жәымшуп, жәамшуп, амлашьра ҳәа дтәоуп. Дызхиа ҳәа азҵаауа ҳҿааҳхан, абри амҳаџьырра конфедератов ҳәа иҟоу иргеит иҟаҵарамзи 21-тәи амш азыҳәаны. Иҟалоит Кабарда, Адыгеиа, иахьабалак иҟалоит. Абри шаԥсугцәа ахьыҟоу Краснодартәи аҿацәаҿы, абри Руслан Гвашев иганаҿы убра азин ҟамлеит. Убра иҟоу азакәан акы акәӡами? Убра иаҳа измаҷыршьеи, изыҟалеи? Зегьы хьаас иҳамоуп. Жәымш, жәамш аахыс абри ауаҩԥс амлашьра дахьтәоу, шәааи, шәгыл, ажәлар, еилаҳкаап, ҳицхраап, дызхҟьаз исиашамгьы ҳҳәап, ихиашоугьы ҳгәаҳҭап, даргьы ҳрыдгылап, дызхшәаҟьо ҳәагьы азҵаара ықәҳаргылап. Баша ҳалазааԥшуа ауаҩԥс абасҟатәи ааԥсара ҟазҵахьоу апатриот ду даҳцәҭахоит. Сара убра сыҟан, убра ҳаицәажәеит. Убас иҳәеит иара, сыԥсыр сыԥсит, ахаҵа аԥсра дацәшәар ҟалаӡом. Аиашаз даԥсуазар даԥсаа, сыԥсааит, гьежьышьа сымаӡам. Сара исҳәаз аԥсҭазаараҿы уиашоуп ҳәа сарымҳәакәаны, сара акрыгьы сфом, схақәсҵоит ҳәа абас дгылоуп. Аԥснынтә инеиз убас ҳидикылт ауаҩԥс, абри адунеи аԥсҭазаараҿы акы дақәымшәазшәа, сашьцәа ааит ҳәаны. Ну, асас бзиа дунажәалагь убас дузудымкыло, убраанӡа игәы шьҭыҵны иҟалеит. Ас ҳара ҳмаҷны ҳгәыԥ ҳиеиз, жәаҩык, жәахәҩык, ас ҳанидикыла, иҵегь игәы шьҭыҵуан, аԥсҭазаарагьы ԥхьаҟа ицон. Абааԥсы, шәмаашьан, шәхы шәацхраа, ҳицхраап, ҳара ҳхы ҳацхраауеит, имацарагьы иакәӡам, ари зегьы ҳзеиԥшу усуп, азеиԥш усаҿ ҳамааиԥшьап, ҳаидгылап, амҩа иқәҳҵап. Кавказ аума, адунеи аҿы еицырдыруа уаҩуп, иааԥсара зегьы Аԥсны еицырдыруоуп. Раԥхьаӡа Руслан Гвашев данызбаз сара хаҭала аибашьра алагаанӡа афорум аҟынтә ашаԥсыӷцәа рышҟа ҳрышьҭит, гәыԥ ыҟан, аиҳабацәа ҳацын. Убасҟан ҳахьнеиз ҩ-қыҭак ракәын, Большой Кичмаи Малый Кичмаи ҳәа қыҭа хәыҷык ыҟоуп. Убра ақыҭа ашҟа ҳнеиаанӡа ҳара Лазарев ҳцаны абри амузеи аҿы аус зуеит, абас иҟоу уаҩы дыҟоуп ҳәа, иара дыԥшааны иара илоуп убысҟан аиҭанеиааирақәа убысҟангьы ҳшалагаз. Аибашьраан аштаб деиҳабын, аконфедерациа рыштаб деиҳабын. Ашаԥсыӷцәа ррыцҳара ҳара ҳрыцҳара иакоуп. Ҳара ашаԥсыӷцәа, ашаԥсыӷ жәлар, аԥсуа едыгьа жәларқәа зегьы рҟынтә, зегь реиҳа еиҳаз, миллионк аҟынӡа инаӡоз ажәлар зегьы иреиҳаз, аԥсуа адыга жәларқәа зегьы иреиҳаз жәларын. Аха абри аибашьра 1900 шықәса Аурыс-Кавказтәи аибашьраҿы миллионк рҟынӡа иҟаз ауаа, шәнызқьла иҟаз ажәлар 2000 заҵәык нхеит. Иахьа шаҟа ҵуа жәбоит, шәки бжаки шықәса ҵуеит, рхыԥхьаӡара 4000 рҟынӡоуп иахьнеиуа. Абас иҟоу ажәлар рыцҳара иақәшәаз, ррыцҳара ргәаладыршәар ҟалаӡом ҳәа шԥарарҳәоз? Ас иҟоу Гәашев иахьа дызҭгылаз, иҽызхишьаауа азҵаара ҳаргьы ҳидгылазароуп. Ари ҳара ҳхьаауп, ҳара ҳчымазароуп, ҳаргьы еицҳахьаз акоуп. Ашаԥсыӷцәа, аԥсуа абаза жәлар зегь реиҳа иаҳзааигәоу адыгцәа, адыгацәеи ҳареи ҳабжьара иҟоу ҳгәыла гәакьа роуп. 2000 иҟаз ауаа рҟынтә Руслан Гвашев абра дааны аштаб дахагылт. Аконфедерациа, Кавказ жәлар рконфедерациа аштаб дахагылан аибашьраан. Иааԥсара ижәдыруоуп, аибашьра ашьҭахьгьы архив аҿы аматериал рацәаӡаны иҟоуп. Иахьа акы заҵәык ҳгәы иахьызшьо, абас иныҟәо аус ажәлар адгылароуп. Ус рҳәоит уажәы, аинтернет аҿы иалацәажәоит, аҳәынҭқар имҳәазт, аминистр имҳәазт, ус акәӡам. Ажәларратә хеидкылақәа, раԥхьаӡа иргыланы аветерантә хеидкылақәа, сара аруаа рыбжьы гозар ҳәа сыԥшуп иахьанӡагьы, егьырҭ ахеидкылақәа аибашьратә. Ҳара ҳауп аԥхьа изҳәаша, ажәлар роуп изҳәаша, Руслан, уиашоуп, уиашара ҳадгылоит, уахьыҟоу ҳаҟоуп ҳәа ҳара иаҳҳәарҭоуп. Аҳәынҭқарцәа урҭ рнапы ҿыҳәҳәоуп, даҽакала иҟоуп, урҭ политикоуп, урҭгьы акыр рҳәашт дара азин ахьынӡарымоу, аха ажәлар рыдгылароуп иахьа ииҭаху, аиаша иааиргалароуп. Руслан диашамзар ҳара ҳидгылаӡомызт, аха аибашьраҿы инҵәаз ргәаларшәаразы иахьнеиз азыҳәан асуд даҭо уи иашаӡам, аиаша ҳадгылароуп. Амаҷ ахыԥхьаӡарала акәӡам ажәлар рымч шыҟоу. Ашаԥсыӷьцәа 4000 ыҟоуп урҭ, ус ҳаргәҭасуа ҳаҟаӡам. Ҳа ҳзыҳәан иаҳҳәар ҟалоит 4000 иҟоу жәлар, ма ажәлар маҷуп ҳәа, мамоу, ажәларқәа зегь ҳдуқәоуп, амч ҳамазар, аиаша ҳадгылозар, аиаша аиааира агоит ианакәызаалакгьы. Руслангьы агәабзиара изеиӷьаҳшьоит адгылара иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәлар роуп иахьа ҳидгылароуп, Руслан, ииаша ҳадгылароуп. Иара Руслан Ӷәашьа, амлашьра, аԥсуаагьы иртәым, ашаԥсыӷқәагьы иртәым ҟазшьа, нас уи амлакра, амлашьра, уи хаҵарам ҳәа ус уашьар ҟалоит, аха иара уа даҽа мҩак имбаӡеит. Иара дзыхдырҟьаз 21 маи азыҳәаны имҩаԥигаз аныҳәара мҩаԥигеит. Убри аныҳәара изҭахым, абри иара шаԥсыӷьцәа ахьынхо, шаԥсыӷьцәа 100000-ҩык ыҟан. Абри ахҵәара анаҟала, рықәцара анаҟала, иахьа 7000-ҩык рҟынӡа иааргеит. Дара раҟара ирацәаз даҽа жәлантәык ыҟаӡамызт адыгцәа рҿы, дара раҟара иреиҵогьы иахьа аӡәгьы дыҟаӡам. Уи трагедиа дуӡӡа зхылҵыз абри Шәача унахысны Шахьеи ҳәа иҟоу аӡы аҳәааны ирыманы, нахь иҟаз, инхоз дара ракәын, иахьагьы убарҭ нас аиҩхаақәа рҿы инхоит. Убри иара дахьынхо аиҩхаа, Кьычмаи ҳәа иахьыҟоу ақыҭа, убри ақыҭа даара ҭоурых еиҩхааны иҟоуп, убра насгьы аԥшӡарақәа рацәаны иҟоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан ахәаахәҭреи абри аԥара раҳареи раамҭа азыҳәан абри згәаԥхаз ҟалазар акәхап, убрахь иҭаларц. Уи ашаԥсыӷьцәа рҭоурых укәаҳар руӡом, нас иаанхазгьы руам, раԥхьа иара дгылоуп. Уи дахдырҟьеит иара, нас иус рыӡбит. Краснодартәи аӡбарҭаҟны иус рыӡбын, иара ииҭахыз акы заҵәык, ари ныҳәаран. Ари протест, нас, зин ыҟам, қәгылараны, Урыстәыла иаҿагыланы, егьины ҳәа ҩызак егьыҟаӡамызт. Ари ныҳәараны иҟаз, зыԥсадгьыл иахыргаз абри рыԥсы ҭынчзарц азыҳәан ҳәа, уаҳа иҟамларц абри аҩыза рыцҳара ҳәа, абри аҩыза аныҳәара ҳәа, ус ауп ишымҩаԥигаз. Дара иаадырҳәын, ари Урыстәыла иаҿагылоз апротест митингны иҟаиҵеит ҳәа, абас иус рыӡбырц иалагеит. Ҳара иҳамуит. Араантәи ирацәаӡаны ҳнапы аҵаҩны, ашәҟәқәа ршьҭны, ҳара ҳхала, уи ҳара ҳзыҳәан иҟарымҵаз зегьы ирацәаӡаны адунеи зегьы ахаҵгылеит. Иара иус ибзианы ирыӡбеит Краснодар, нас, аха Краснодар ирыӡбыз ани аҭыԥантәи ауаа, ани изысҳәо уи сара акы здыруа сҳәаӡом, аха ани аиҩхаа иҭаларц зҭаху, аԥара зырҳарц зҭаху, уи ргәамԥхеит, ари дынкылатәуп. Дышԥанукыло? Дышнукыло усоуп, абри протестын, ари ныҳәараӡамызт ҳәа убыс аус уӡбыр, усҟан ҽааны уи узыҟаҵаӡом, уи ашьҭахьгьы узыҟаҵаӡом, уи ала уа инҵәоит аҭоурых, уаҳа уи аныҳәа, уа атиулипан ҵла ҳәа дуӡӡак гылоуп, ианықәырҵоз, ашаԥсыӷьцәа анықәырҵоз. Иахьа изыргаз уаантәи иахьырышьҭыз убри аҵла дуӡӡа гылоуп, убра ауп иахьымҩаԥырго, уаҳа уи аныҳәа узымҩаԥымго иҟарҵоит, абри идыруеит азыҳәан амлашьра ҟаиҵеит. Иара ииҭаху иахьа акы заҵәык зегь ҳҟынтәи, Аԥснынтәигьы, иара Аԥсныгьы даԥоуп. Дыгцәаны зегьы ҳашьа иоуп. Акы заҵәык ииҭаху амлашьрагь заҟаиҵо, абри ныҳәаран имҩаԥыслоит есышықәса, аӡәгьы иԥырхагаӡам. Иара уи, сара абри иара иеиԥш иҟоу ауаа рацәаҩны Урыстәыла азыҳәан игылан ицәажәо Анцәа иҟаиҵааит ҳәа уҳәартә еиԥш, убыс дагьцәажәахьеит, Урыстәыла дыӷӷаны ажәак имҳәаӡац. Убыс еиԥш иҟоу ауаа, Урыстәыла аҳәынҭқарра азыҳәан, ажәлар рзыҳәан акы зҭаху, абзиа зҭаху, амала, нас иҟаз ухаршьшьа амаӡам. Иара ишиҳәо убыс ауп, иагьиашоуп. Ауаҩы иԥсы зҭоу есымша акы игәалашәарц азыҳәан акәӡам. игәалашәаларц азыҳәан акәӡам, акы изигәалашәо иԥсы ҭазарц азыҳәан ауп. Аҭоурых угәалашәалароуп, уԥсы ҭазарц азыҳәан, убри иҭахуп, иԥсы ҭазарц, ижәлар рыԥсы ҭазарц, уи дахырҟьаны ауаҩы душьыр ҟалаӡом. Абри ауп ҳара иаҳҳәо, ҳазлаихәо, иара уаҟәыҵ амлашьра, уаҟәыҵ ухы умшьын, егьи ҳәа ус иаҳәаны уи уҳәар ҟалоит, нас ҩыза ҵас иоуҳәар ҟалоит, аха уи урҭқәа хазҵо, урҭ уахь ихәыцуа ус иҟоу иакәӡам. Ара Аԥсны аиҳабырагьы ихаҵгылеит, арахьынтә дааҳгап, ара егьи ҳәа усгьы агәаанагара ыҟоуп, аха ус иара иуӡом, иара абри иақәикит. Абни зынӡа ихәыҷӡоу, ссирк, ишԥасҳәари, уаҩ изыҟамҵо ак змам ҟазшьа змам, хықәкы имоу иҟаиҵаз ныҳәароуп. Апротест, Урыстәыла иаҿагылоу апротест митингны иҟаимҵаӡеит ҳәа абри рҳәар иҭахуп. Усҟан даҟәыҵуан. Убри ҳзыҟаҵар иаргьы деиқәхоит, аидеиагьы еиқәхоит, абарҭ рныҳәагьы 7000-ҩык ирымоу, ажәлар ирымоу аныҳәа, уи аӡәы иԥырхагахар ахаан изԥырхагахода, дара еиқәнархоит, гәыла-ԥсыла еиқәнархоит, нахьхьи агәыӷра рнаҭоит, абри ҳара ҳадгьыл, ҳазныҵыз адгьыл аҿы абри азин ыҟоуп, абри зынӡаск ҳадгьыл ҳцәыӡны иҟалаӡом ҳәа гәыӷрак роур, уи аӡәгьы иԥырхагацым.